Shirley 24 ora dot com for di San Nicolas pa trece tremendo parada di mucha di nos Carnaval 72. Awe nos tin mas o menos shen binti sinku personal ariba pia, mane mi ta bisa semper tur hende inkluí aden, dus loke ta e lekopstuk, faya bo haya, loke ta sea, tur hende inkluí ta shen binti sinku. El a sali net un or, pero el a sali slow, riba un pace trankil, mirando ku tabata falta un banda pa yega, i despues di dies minüt a logra ku el a join e parada i awoki nos ta bayendo riba un pace trankil, pero ya pa nos yega kuater i mei nos mester ta na Jola Veis. Ta tin un detenshon ayera, un so durante lighting, loke ta e parti di verkeer, dus di kontrola e maneha bou di influensia tabata diesinko, kompara ku aña pasa bo ta wak el a subi. Pero esey ta mustra cu nos controlnan ta hopi mas severo awoki pa cu esaki. Dus loke ta ta Juve tawata diesshete, tawata dies mas cu aña pasa y ayer tawata diesinco, si mi no ta hera ocho mas cu aña pasa. Te mainan bo ta wak cu nos ta concentra riba e seguridad den trafico y p'esey nos controlnan a intensifica. No, nos ta echt nos ta hopi satisfecho riba e comportacion y e resultadonan. Eigenlijk het ta lekker Arubaans, precies zoals het hoort en precies zoals we dat altijd doen. Dus eigenlijk, ja, nos ta gewoon, nos ta echt hopi contento. Gezellig. Sorry. Pa e ultimo eventonan paradanan di Cuerpo Policial faya bo haya ta keda na vigor, dus comporta bo mes y si bo no kier comporta bo mes nos tin un bus cla pa hiba bo na nos hotel di beton y bo mester tin placa riba bo ATM sino e ta bira dobel. Parada sali unor manera ku nos a plane'é. Nos tin grupo numero uno ku ta di nort a start sali unor. Manera bo ta wak e grupo ta bini nos tras i asina nos tin mas e otro gruponan poko poko i ora ta sluit an pa nos tin e parada kompleto riba kaminda. Awo kuantu partisipante tin awe? Awe nos tin mas o menos 1700 partisipante riba kayanan di San Nicolas. Komo mucha nos tin 350 dilanti i patras, sigur ku mayor i nos crew i semper i nos grupo di banda Youth Extreme. Awe nos ta presentando Little Dutch Wonders, nos ta bayendo Hulanda i asina ki muchanan ta bay wonder, bo ta wak e iconic Maduro Dam, bo ta wak e molen, bo ta wak e tulpen, e duifblauw. Tambe nos tin e seccion di Koninklijke Groep cu nan tin nan jet, sigur cu nan corona di rey y e mas sigur ta rood wit blauw cu ta e Royal Dutch Wonders. Nos ta gradici tur nos sponsornan pa yuda e muchanan pa subi caminda awe masha bunita mes. E grupo ta sumamente grandi y hopi ambiente y nos ta hopi contento pa subi riba caminda pa nan ultimo parada di mucha. Sí, wel, mi experiencia cu ami ta canta hopi aña pasa, no? Pero nunca mas tardi, pero pero e aña aki ta mi aña pa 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 bria manera un estrella. Hopi hende ta gusta mi mi cantica hasta na Kòrsou. Mi a bai pa Kòrsou anteayer, bi bi bek ayera. The night falling, enemies attacking. The night falling, enemies attacking. I don't like it, it's so annoying. Bon bini na Empire Jet 13. Esaki ta di tres aña ku nos ta partisipá. Nos a bira mas grandi ainda den masa. E tema ta Tribo di Bestia. Nos ta skohe a base di e grupo grandi ku nos ta bai over di Indjan, Arikok, Historia di Aruba. E muchanan nos a kisa e animalnan. Dus na komienso bo por wak e prikichi ku ta konta e storia, bo ta haña e gutu, bo ta haña e blenchi i asina shoko. I patras e masa ta tur e yuananan yen di ambiente, asta buleria transformá den yuana. Dus hopi kontento. I kada un di e piesasnan aki ta traha na man. Por wak ku nos no ta usando pluma, nos a inkorporá esaki pa mucha tambe pa ta asina mas kreativo i asina animal cruelty free. Nos ta DOB Kids, e parada ta yendo sumamente dushi, sumamente great y ya e ta ultimo parada pa locual tin muchanan. Ya nos celebrando dieseis aña riba caminda, nos ta sali completo y cu e tema di movies. Nos tin entre 350 participante cu 500 participante, esey ta contando tur e seccionnan y e masa tambe. Bon, nos grupo ta e Circus Spectacular of di Linchi. Nos ta pone mi nomber presentando un circo majestuoso riba caminda di Parada di Mucha. Nos tin cu gradici naturalmente. Un Bright Bakery, nos tin un Seitar, un Aruba Bank cu a aporta bateria Energizer a aporta na nos muchanan y awe cu nos por a pone nan pa caminda y specialmente mayornan cu tambe a duna nan parti pa muchanan ta den e solo cayente ki awe aki na San Nicolas. Nos tin total cu nos masa mas o menos 160 mucha, osea nos tin nos mayornan, nos crewnan, pero muchanan nos a logra cera casi 160 mucha. Un tremendo carnaval en Aruba, tur e participantenan, tur e bandanan. Bon, asina cu nos a disfruta di 3 ora di parada di mucha aki na San Nicolas. Un parada hopi bunita, hopi, hopi ambiente. Laga nos pone cu tabata e celebracion di nos Carnaval 72. Aruba a despidi boso amigo servidor Eduardo Elorbe. Tras di camera nos amigo Benny Lee. Tabata un placer y nos ta e prome den noticia y ambiente.